Hai semuanya, balik lagi bareng aku Sylvia Megavania di SMF Channel. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya menggunakan efek suara wulan dan licik di TikTok. Oke, langkah yang pertama, pastikan kalian udah update aplikasi TikTok kalian ke versi terbaru ya teman-teman. Kita buka Play Store, terus cari TikTok. Nah, kalau ada updatean, kalian tap update aja ya teman-teman. Oke, kalau udah, kita buka aja aplikasinya. Di sini kita rekam dulu videonya, tap di bagian icon plus. Kita coba rekam dulu ya teman-teman. Ini suara awalnya teman-teman sebelum diedit. Banyak fitur dan sound viral berasal dari TikTok. Salah satunya yaitu efek suara wulan di TikTok. Oke, misalkan seperti itu. TikTok menjadi aplikasi yang sangat populer. Nah, sekarang kita tap di bagian pengeditan audio, terus tap di bagian wulan. Kita coba dengarkan hasilnya. TikTok menjadi aplikasi yang sangat populer. Banyak fitur dan sound viral berasal dari TikTok. Salah satunya yaitu efek suara wulan di TikTok. Oke, misalkan seperti itu. Nah, itu efek suara wulan. Kita coba yang licik. Play. TikTok menjadi aplikasi yang sangat populer. Banyak fitur dan sound viral berasal dari TikTok. Salah satunya yaitu efek suara wulan di TikTok. Oke, misalkan seperti itu. Kalau udah, tap simpan aja teman-teman. Di sini tap berikutnya. Terus kalian bisa isi captionnya bebas dan postingnya teman-teman. Beres, jadi gitu teman-teman gimana caranya menggunakan efek suara wulan dan licik di TikTok. Segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Jangan lupa buat like, share, komen, dan subscribe channel ini ya. Bye!